Opening prayer tei ai ding makmei theilayna ai ruina laalou puni e. Hei tei luai kan e twna sa tei praise and worship ganv tei worship team RCF Delhi ruina laaloumei sw puni e. Hei tei luailou kan e twna sa tei aniu guay opening song ganv nai puni e, hymdaih lu khou lu number 52 tei meic guayna swan chammei tuang ganv tei nai puni e. Hei tei lailou dana New Year's tuang greetings and intercessory prayer kaganv tei thu aniu tuang associate pastor Pou Khangthuiba Kapmei ruina laalou puni e. Hei tei luailou dana information aniu guay tuang New Year tuang program khou thu ngaymei tuang committee twna tu hylou bam khwan e tiki thu mei tei tina guang tak makmei naimei tuang zaeng khruina thow kumhmei sa towlou nuh makmei tuang nai bam e twna sa tei kaganv tei laalou nuh puni e. Hei tei luailou kan e twna sa tei aniu guay khang offering tuang ganv ta nai puni e, mei tei zaylou nimei tei aniu guay tuang praise and worship team ruina laalou dat puni the. Hei tei luailou dana offering khang huayneylou nimei thei aniu tuang church tuang finance secretary Lu Abitha Gangmei ruina laalou dat puni the. Hei tei luailou kan e twna sa tei aniu guay khang sei hei nuh gaymei tuang lu special number ta naina bam e, mei tei Men and Women Society Combined Choir de the. Meic kaguayna khang nuh gaymei tuang lu tei meic kaguayna khang phungc guanglou puni e. Hei tei luailou kan e twna sa tei aniu guay khang sei hei scripture reading tei aniu tuang church tuang secretary Pou Amos Kapmei ruina laalou puni e. Hei tei luailou kan e twna sa tei aniu guay khang sei kunghmei tuang ganv sermon Ravguangc tuang latkaeng kingchammei tuang ganv tei aniu tuang speaker ruina laalou dat puni e. Hei tei luailouna sei aniu guay tuang 2024 tuang ngai kei kamei, 2025 New Year tuang ngai guang kamei, ngai kei kamei tuang reports kaguayna ti thu aniu tuang function secretary khou ruina kingcham towlou puni the. Hei tei luailouna aniu guay acknowledgement ganv ta la ncham dat puni e, mei tei aniu guay tuang elder swna bammei Pou Dipuannang Panmei ruina laalou puni e. Hei tei luailou datmei tuang tang aniu tuang nkhamhmei tuang piang patmei tuang lu tei hymdaih lu khou 654 tei aniu guay meic kaguayna dingthauna swan nchamlou puni e. Tei luailou datmei tuang tang mass prayer and the benediction ta thu aniu guay tuang speaker ruina laalou kan e twna sa tei sei tuang New Year tuang duan ta thu luailoumei sw puni di the. Aniu guay Ravguangc ruina zaylou khang, Ravguangc tuang pumtan nai khang, Ravguangc khou nsinloumei tuang ganv ta laa khou meic guayna phaan swna ai ruina laalou puni the. Guayney khou hymdaihmei Ravguangc, aniu ta dapmei kaipouc Poubauhmei nang kadaina thuanc ku pi tuang e. Sei hei nang ruina nuhlouna, nang ruina zayloumei paan ruina, nang zauzian gaymei paan ruina aniu guay tuang panty ti hei rap kaguayna khou zay guang kariulouna thuanc ku nchamhmei tuang ganv nang ruina tiilou dammei khang kathuanc ku pi tuang the. Ravguangc rui tak kamei tuang tingkum khou nang ruina zay chuyna zaylou the. Tau ni 2025 tuang kum hei meic kaguayna ta zay guang kariulouna, nang zauzian ta aniu guay kasing chak dana, nang tuang suaihiam ta aniu guay kasing chak dana, thuanc ku nchamhmei tuang ganv, nang khou nsinloumei tuang ganv, nang ta nzianna nang tuang thei gayna nthuihna zuan nimei tuang tingmik meic kaguayna khou tiilou dammei khang tini thuanc kumei ndauh pi tuang the. New Year tuang duan hei nang bangc khou nsinlou the, nang ruina zaylou tho. Participants kaguayna khou nang tuang Bumaengh Nthanmei na kaina kachulouna, bamduanglouna nang tuang confident tei tiilou pu o twmei ni nang khou nsinlou pi tuang the. Guangna bam gaymei tuang members kaguayna khou ni kaniw guay tuang lungc khou preparation sw suina swna bammei tei nang ruina kaganv kathuicna kaina kachulouna, nang tuang ringhmei tuang latkaeng khatni suaihiam tuang tingmik tei meic kaguayna khou tiswlou pu tho twna hymdaihmei Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista aniu guay tuang duan hei nang khou kat gutlou pi tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou ruina, Amen. Ta thu ni guay thuanc huaymei tuang ganv ta laa khou tingkum kathan guangmei khou meic guayna ta neihlamei salam ti e. Kumna aniu guay lu swan nchamhmei ganv ta laa da khou, lu swan nchamh makmei da khou Ravguangc tuang latkaeng khatna kumna pai ndauhlou ne. Kalum lu tuang 95 tuang 1 tei kumna sa e. Guang o, aniu Ringhpouc ta thuanc kho. Ravguangc aniu gakloumeipu khou aniu neihlana swan kho twna sa e. Na aniu guay meic guayna neihla neihlana lu, meic guayna swan nchamh kho. Reyriangmei lu tei, hymdaih lu khou 35, lou thuan tat pu the twmei lu tei meic guayna how lou tei kumna swan nchamh kho. ganv khou nang khou tuang e twmei ta swan cham khou ta khou. Katang khou swan nchamlou dat khou hymdaih lu 650. Piu o kang guay kabam tui khou. tang khou swan nchamlou dat khang hymdaih u. 52, taanv dai taloumei Ravguangc hei hymdaih u. Mi lu hei zauc nthuihlou bam khwan tei, meic guayna tingkauh khou swan ncham khou. Hymdaih lu khou 653 aniu guay tauna swan kamei ta ni. Thalou swanlou kamei ta lu than di de mei tei de. Music laanna lamna zay pat thayna, zay pat thay mak twna sw bam tuang lou mak ge, lu than de mei ta thaylou pu o ni. Worship team kai liangmei ta mpeyna khang thuanc ku e. Kaniw guay tuang weekend kaganv khou sini, zaeng sw nimei tuang ganv khou sini zaeng sw mana lu than hei chamna mei kaguayna khang, swan cham nuh khang, Ravguangc hym khang twna mei kaguayna khou swanloupui tuang the. Kumna Ravguangc zanc khou ruina thuanc kumei hei sa ndauh dau ni pi tuang the. Kumna tau thu ni guay mathangc swna takei tamei tuang ganv ta la di kho. Kumna New Year greetings khatni intercessory prayer kaganv tei ni guay tuang associate pastor ruina kaganv guang laaloumei sw kandiu tho. Meic guayna ta gaymei lou thuan luai dana, meic guayna ta Happy New Year. Sei kummei tingmei khou the, aniu ruina I choose to say I'm happy in the Lord tw nimei hei. Reason kazat zat nai bam nuh e, naw swnuhmei tabui bui nai bam nuh e, kum bam sinna thu. Mei kummei tuang reason guay tei ai zauclou mak nga Ravguangc le nang tuang faithfulness khang tei ai thuanc ku e, kumna ai neihla e twna sa nimei ganv asei kummei hei the. Kumna neihla neihlana meic guayna Ravguangc ta thuanc ku chamh khang guanglou bammei guay ta RCFD tuang family zat thangc rui kumna riuloumei tuang e, alau thiam thau nchu rimei ganv hei kaguay khou guang tangclou ni de twna guang tangclouna bammei kaguay khou Khrista tuang pumtan, Khrista tuang zauzian, Khrista tuang healing hei kaguay hei kumna naimei sw diu tho twna salou nimei tuang the. Seimei guayna ruina mei tuang mung khou kathay tithaylou khang, suaihiam phungc guanglou khang twna guang kaduaina bammei khou mei tuang che hei phang ngam khang the twna khan e. Khat ta tiding thauna hei zan rap tuang e, ke sei twmei guayna phang khang the twna khan e. Mei phang makmei nai bam puni kumna volunteers guay, usher guay tei rui zauclouna meic guayna khang zan tanglou pu o twna kumna request swmei tuang the. Mei khou aniu tuang tingkum tuang theme tei Walking Together in Holiness twmei hei kumna nai e. Mei hei kumna palou khang e, kumna thaylou khang e. Mei tuang luan khou pastor ruina ni gayna expand swlou dat puni tiki aniu kai han dat mak khou mei hei aniu baanc khou khat khat naina thu kumna hanlou khou twmei tuang kumna salou nimei tuang the. Ai the kumna sang kumna phuamlingmei meic guayna ruina lunglouna phuamling tuang program akhat the tw tina churi bam pu sini guanglouna bammei khang ta kumna daina thuanc ku e. Kumna nangniw tuang tak makmei tuang ravsuai, tak makmei tuang support paan khou ruina ni mei tuang tingkum hei gayna kumna Ravguangc zauzian paan khou ruina kumna takei puni e twmei tuang lwm gaymei the. Sei churi bam sini suti lana guangmei ni naina bam e. Kumna ryanramei bam sini kazi kalaeng khou rui kaliang thauna guang bammei cham ni kumna chuna bam e. Kumna mi kaguay tei RCFD tuang leaders nunc, khat nunc ruina ministry ruina ramh baihmei talou ngam mak khe, kum sin thu Ravguangc ruina suaihiam bumei tei tiilou puni the twmei hei kumna phuamling zat the kumna kau dauhmei tuang the. Meic guayna riuloumei tuang e. Kumna aniu lat thay makmei nunc ni guang bam puni nuh the. Good morning, church. It's such a joy to welcome each one of you to this special New Year service, whether you are a long-time member of our church family or visiting us for the first time today. We are so thankful that you have chosen to join us as we begin this new year in worship. As we gather this morning, we want to begin by giving thanks to God for His faithfulness. Over the past year, we have seen His guiding hand, providing and sustaining us through every season. As Lamentation 3:22 to 23 reminds us, because of the Lord's great love, we are not consumed, for His compassion never failed. They are new every morning. Great is your faithfulness. Truly, we have so much to be grateful for today. And it's not the day itself that holds power to change or power to transform us. It is in the name of the Lord that makes this day special, that makes our lives better. So let us approach this service with hearts open to His leading, ready to worship, and eager to hear His word. Once again, thank you for being here. Ngai the kumna meic lang tei riuloumei lang swna kumna duina kumna luailou ni the. Taw hei kumna huayneymei ganv tei kumna laa khou, huayneymei ganv khou gayna sw lak khe, sei hei thu tingkum kathanhmei tuang thena thuanc kuloumei tuang khatni naw sw bam khang huayneymei mi kaneina hei kumna aniu huayney cham puni. Thuanc kuloumei ganv khou reyliangmei khou aniu Ravguangc ta thuanc kulou nimei twmei tingkum san sang aniu lungc guang the, zei pumc zan pumc swna lungc the. Kumna rav ta thaymei thay makmei pang khou aniu lungc kariuna guang the. Kumna bam pu sini Ravguangc hym sw kachanmei tuang ramlung tei tilungclou makna, ata ti hei gaklouna gulouna bammei khang ta thuanc ku e twmei tuang ravsuai hei aniu huayney puni. Thowkumhmei kaguak khat taloumei nai bam puni. Ravguangc le, nang zauzian paan khou ruina ata zay thaulou dammei khang ta thuanc ku e, nang zauzian ruina ata kuaklou dammei khang ta thuanc ku e twmei tuang thuanc kumei tuang ravsuai hei kalum puni. Bumaengh tuang luan khou gaklouna bammei khang ta, kaneimei khou ruina aniu tuang panty khou kage naimei, pum gay rari gay khang, syandui nai khang, taanv nai khang, ruprian nai khang, phuamling nai khang, aniu khang kage naimei guay Ravguangc rui tiilouna bam khang ta thuanc ku the twmei tuang ravsuai hei kumna kalang kanei swna kumna kalum puni the. Kumna hei tei thuanc kumei tuang bangc khou the, kumlana kanei ndammei khou ruina naw swnuhna bammei nunc khang kumna huayney puni. Aniu pum gayna gayna khuina guang tangcna bam the, tiki thowkumhmei kaikhunc khou, thowkumhmei panty khou thu ryanrana bammei azuh ni naina bam e, thei swnuhmei ariu langlouna bammei azuh naina bam e, mi nunc tei neihla pat ngam makna bam nuh the. Kaniw khang tinduangmei kasuak kaguangmei azuh nai twna mi tuang 2025 hei akumh kei puni sw ni twmei tuang lungc gaymei azuh nai bam nuh the. Mi nunc khang tei aniu tuang ravsuai hei kage nai e, kummei zaeng khou rui sei kaniw khang huayney puni, thei swnuhna ryanrana bammei kaikhunc nunc khang tei swmlou diu khang, 2025 khou hei neihlamei tuang suaihiam hei laatow dat lana, Ravguangc tuang suaihiam kasing chak lana, ryanra bam pu sini Ravguangc le nang hei nchumhmei Ravguangc e, nang tuang promise suai zat makmei tuang Ravguangc e twmei tuang decision tei laa lana, Ravguangc ta any circumstances khou thuanc ku ngam khang tei pumtan huayneylou dat di kho twna kumna karianmei tuang the. Kumna mei tuang prayer points kanei hei aniu huayney cham puni the. Kum thei duina sini, suan khwan sini ai ding bammei ruina kumna nimloumei ravsuai tei kumna laalou puni the. Kumna aniu huayney kai kanei kage naimei khang aniu ruina, aniu tuang bumaengh tuang panty khang huayneylou kan e, khatni aniu tuang kandih tuang panty khang huayneylou kan e, mi ta khang chuang buna nang rui thay ran e, kummei zaeng khou rui aniu khang kage naimei kaguay tei sei guang bammei, guang tang ngam makna bammei kaguay khang nang tuang pumtan, nang tuang suaihiam tei tiilou pu tho. Kumna mi tuang New Year tuang service tuang neihla zaeng gaymei tei nimei guay khang tiilou pu tho, nang baanc khou nsiloumei tuang the. Mi tuang ravsuai kaguay ringhmei Kaipouc Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna huayney e. Amen. Thuanc ku the, aniu guay tuang Associate Pastor ruina riuloumei tuang ganv khatni prayer mi kaguayna khang swloumei tuang ganv ta gayna nchuina laaloumei khang ta mpeyna khang thuanc ku daihmei san talou ni pi tuang the. Taw thu aniu guay mathangc swna takei tamei tuang ganv ta laa di kho. Taw thu information ganv nai e. Church tuang phuamling tuang biak thangc ruina ram mak ge twna sai ta phuam phuam tuang biak thangc ruina sa tow lou nuh makmei latkaeng nai bam khwan e twna sai ta thu taw e. Kaganv guang laalou ta khang tii patlou pi tuang the. Gay the. Asei ruina reymei guang di ni. Phuamling khou information makmei asei ruina reymei the. Mei hei mpeyna khang gaymei ni nai the ni. Sei kum tingkum how thau ta makna the, how di how bam the tiki thu maybe next Sunday khou thu information after information hei nai guang puni the twmei ta meic guayna khou advance swna salou ta ni pi tuang the. Thuanc ku the, na taw thu ni guay offering ganv ta lamei sw ti kho, kumna mei tuang offering ganv khang lu swan chamlou khang ni guay tuang praise and worship team tei kaw e. Kumna mei tuang offertory prayer khang hei aniu guay tuang church tuang finance secretary Tabitha Gangmei ruina laaloumei si kandi o. Kakum kaganv sinlou lana akhatni panty kathanc tiguanglou datmei, tingkum 2024 gayna nduakloumei Ravguangc, akhatni tingkum kathanc 2025 tii ariuloumei Ravguangc, kanganv mak nga nang tuang suaihiam ta thuan e. Kalam thu Poubauhmei Ravguangc, nang na swtowmei tuang sanram gay kiu, Poubauhmei aniu guay khang panty kathanc, tingkum kathanc nang ruina tiilou datmei ta thuan kumei tuang the. Kaipouc Ravguangc, Jisu Khrista nang ta thuan biu rap ling e twmei tei, asei hei ni nang nac nunc kaguay ruina Poubauhmei Ravguangc, nang kai nthanmei kai khou guang dat lana, Poubauhmei nang ruina tiiloumei tuang suaihiam akhatni nang ruina panty sansa tingkum khou magayloumei tuang suaihiam tei, Ravguangc nang ta thuan ku the twna asei mathiuna rui heipui bam khou guang lana, katuang katuang ning ningmei khou thuan kuna nang ta kumhmei kaganv khou nang ruina aniu kaguayna ti hei pumh gay rarih gaymei ni nang ruina tiilou. Thow kumhmei rui guang tang ngam mak bammei azuh guay khou ni nang tuang samrapmei tuang suaihiam tei tiilou puni twmei tei lwm gay daihmei the. Thuan ku e Poubauhmei Ravguangc, asei aniu kaguay ruina nang khou rui laatowmei tuang, nang tuang suaihiam laatowmei tuang suaihiam tei aniu guay sindui silan khou, tithes khou, offering khou tiipatlouna bammei hei, Ravguangc nang ta thuan ku the twna Poubauhmei nang bam khou tiigutlou datmei tuang the. Aniu lungning rui, aniu chwn khou ruina aniu nthan the twna tiipatlou bam nuh e Kaipouc Ravguangc. Kummei cho tiki Ravguangc, nang mik zuat khou aniu mphuammei swna bam e, paapmei swna bam e. Kummei cho tiki Ravguangc, aniu lungning, aniu chwn kaguay hei ni nang rui swn thanlou o. Aniu ruina tiipatlou bammei tuang silan kaguay hei ni Ravguangc nang rui swn thanlou lana, nang rui kage naimei tuang, nang tuang guangcdic daihmei khou sinswlou pu tho twna hei naimei tuang the. Heina rap mak ge asei timei khou, Ravguangc nang ta thuan ku the twna tiipatlouna bam gaymei mathiuna ru khou ni Ravguangc, tingkum khou mana rui gayna nduakloumei tuang suaihiam tei thuan ku the twna tiipatlou bammei khou, kaniw khou ni guang ta nimei tuang tingkum khou ni Ravguangc, asei kum 2025 ta kai nimei khou ni Ravguangc, gayranmei tuang suaihiam, nang ta thuan bu nimei tuang suaihiam, tiipat bu nimei tuang suaihiam, lungning kathuic tini maansei lungning kathuicna khou nang rui kasuklou tho twna hei naimei tuang the. Nang tuang suaihiam tei sakna aniu hei mbu mbuna, bumaeng tuang panty khou ni Ravguangc nang tana zauc lana takanmei ganv khou takanloumei khang suang, asei kum 2025 khou gut nthukmei tuang panty, bumaeng tuang panty khou ni aniu nthukmei khou gut ngam khang, Ravguangc nang khou huayneymei khou, nang tuang latkaeng pakmei khou, tiipatmei khou aniu guay lungning khou ni nang ruina tiina kasuklou o, akhatnina tiina kaluanlou o. Lungning kathuic hei nang ruina tiina nchunzakmei, nang tuang ram gay tei aniu mbu mbuna thuan nimei tuang lungning ni, meic guayna lungning khou ni nang ruina kasuklou tho twna aniu hei naimei tuang the. Heipui tuang offering tiipatlou bammei, tiipatlou bam gaymei khou nang tuang nsammei tuang tirap mak nga gay hei heimei tuang suaihiam tei mbuna tikailou pu tho twna hei tuang offering hei tiigutlou the. Aniu pum, aniu pum, aniu du kaguay ni nang baanc khou kat guloumei tuang the. Aniu ta nduanglou tat tana bammei Ravguangc, aniu paap kuaklouna bammei Ravguangc, akhatni aniu khang ringcsuangmei panty tiilouna bammei Ravguangc, Kaipouc Jisu Khrista, nang baanc khou hei naimei tuang the. Kat gulouna hei nai e, nang rui suaihiamlou tho twna Jisu Khrista zanc khou hei nai the. Amen. Ravguangc zanc khou tiipatlou bammei kaguay ta thuanc kumei sa ndauhlou ni pu tuang the. Kaguayna khou Ravguangc tuang suaihiam ta kasing chak thayna lungc bammei kaguayna khou ni Ravguangc tuang nchunzakmei tini nai datmei ni si kaniw o twmei salou ta ni pu tuang the. Gay the, ta thu ni guay mathangc swna ta kei tamei tuang ganv ta laa khou, na ta thu special number, lu gaymei tuang lu ganv ta nai the, kumna mei ha, very special de, special sw hakmei tuang lu de ni, Men's Society khatni Women's Society Combined Choir, RCF Delhi ruina meic kaguayna khang Ravguangc zanc khang twna salou puni the. Kaniw guay cham ni cham sui si kan the. Kumna Ravguangc rui na kanzaylou pung e twmei ta lung gay daihmei nai the. Meic guayna suaihiam laa tuangmei ni sw di khou ta tu kaniw guay khang kaganv tei tii patlou the. Kinggay dai. Kinggay dai. Mpeyna kinggay ni. Men Society, Women Society kai liangmei sw sui hak e. Mpeyna khang thuanc ku pi tuang e. Kaniw guay ni taanv chin si kan the ni, youth khang suang sini taanv chin liangmei tuang phuam nunc the nunc ha. Na khang ni nap ganv suanglou khang nai, family time ganv ni nai twna taanv bai bai ni nai bam khwan sini, Ravguangc zanc khang twna lu ndauhloumei khang ta Ravguangc zanc khou rui na thuanc kumei ndauh pi tuang e. Nangniw ru khou ni Ravguangc tuang chuzaenghmei tei meic kaguayna khou naimei sw kaniw tho. Gay the, kumna taw thu ni guay mathangc swna takei tamei tuang ganv ta laa di khou, kumna ntaw thu scripture reading tuang ganv ta nai puni e. Kumna ni guay tuang church tuang secretary Pou Amos Kapmei rui na laaloumei sw kandi o. Mei ta luailou kan e twna sai tei ni guay khang sei sermon tuang kaganv, gaychamv kaganv tei meic guayna khang naina bam the. Meic guayna tuang lungning prepare swna bam khou, Ravguangc tuang ringhmei tuang latkaeng tei ni guay laalouna, laaloumei na ramh mana ani guay lungc patmei tuang nunc ni sw khou twmei ta meic guayna ta salat ndauh ni pi tuang the. Kumna taw thu ni guay tuang scripture reader twna kaganv tei laalou kan e twna sai tei hei ta luailou tamei tuang tang tei ni guay tuang speaker rui na kaganv tei laa swlou ta khang zaenghuay pi tuang the. Thuanc ku the. Aniu meic guayna rui na zauc chamlou khang Ephesians chapter 4, verse 17 to 24. Ephesians chapter 4, verse 17 to 24. Latpy, Khrista khou panty kathanc. Poubauhmei zanc khou ai rui nangniw khou sa e, gaeng makmei chwn khou rui patmei theilayna lungc bammei Zentelmei nunc tei kumna lungc dat ri tho. Kaniw lungning zing the, Ravguangc tuang ringhmei tei kaniw khou maek khe. Kalam thu, kaniw lungc tatmei rui kaniw ramh khat sini thay mak khe. Kaniw khou zakmei nai dat mak khe. Ntha boulamei khou luplou lana, kasut tuang nai dat makna, simei, mphuamei, taanmei guay taanc the. Khrista khou rui nangniw khou nchamloumei tei tu mi kumna, mi kumhmei tei hamh e. Nangniw Khrista lam khou chu kan the, khatni kakhou naimei nchumhmei tei nangniw khou ndilou kan the. Guatmei tuang kahawmei rui sw kasimei nangniw tuang meic raanv tuang khailiak tei lu ganv o. Nangniw lungc khatni lungning tikalai patna Ravguangc ta luina kasiamhloumei nchumhmei khou rui ravchaptatmei khatni nthanmei panty lungcdauh patmei meic than tei pheybaanpiumei kumcna piu o. Chulou guayna khou Ravguangc siam gay tilam sw diu, thuanc ku the. Thuanc ku the. Aniu khang, aniu church tuang secretary ruina scripture portion tei pa suina pa patlou kan the. Meic guayna ta sei reymei swna aniu service laa cham bammei ganv khou tingkum kathan tuang the. Kaluai dana Happy New Year. Thuanc ku the. Aniu lu gaymei ni suang kan the, kalummei ganv ni laa kan the, mata khat Ravguangc tuang lat khou kingchamh dat khang kaganv gaymei laa tow the. Program committee rui ni khang ding dat khang kaganv gaymei tiiloumei khang thuanc ku pi tuang the. Aniu hei ganv hei luai kan e thei, aniu ngai tuang mathang mathang detail report kasek ni kingtow dat puni. Kum kan e thei, luzam swan chammei ganv tei ni kaganv kasek laa puni the. Christmas khou kasut mailoumei guay tei aniu luzam swan lana khou lam lana swmei ganv ni laa khou, laa saeng ni tu ram mak ge. Kumna zaeng khou ruina aniu every song aniu swan namei khou tei mpeyna participate sw sui rana, mapung phamei tuang kaganv sw dat khou twna luzam swanmei ganv khatni salou nimei tuang the. Na thuanc ku the. Sei aniu New Year ngaina bammei hei Happy New Year twna sa e. Happy New Year twmei ki aniu lungning sing thangc rui pat dai. Ramh mak ge thei meic rammei rui, atuang kaigeymei rui sa bam thena, arupmei rui sa bam thena, churchmei rui sa bam thena Happy New Year twna aniu sa bam tu cho? Mi aniu lung khou question sw khou twna sa nimei tuang the. Zingbangc tei seilou thuan zaihmei lungc khou New Year celebrate sw gay kan the. Crackers kap kan e, party sw kan e. Tiki kaniw tuang New Year celebration lam sw tei Ravguangc ta thuanc ku bam dai twmei question sw khou. Mei tei si e twna kaniw khatsi sa mak ge. New Year celebrate sw nina de. Thow khang cho neihlana kau bammei khou tingkum kathan lungctow dat the twna Happy New Year sa tuang ni. Tingkum kathan gu dammei khou aniu panty hei ni neih khat neih khat bu kuna bam tuang the. Khrista ta ariu nimei khou ni tingkum hei ana guang tuang the. Ki kandihmei rui celebrate sw bammei tuang khou tei kakhanlou zauc khou party sw the, New Year sw the. Tiki thank you Jesus twmei tuang latkaeng kazauh bam di ni. Hei phaan tei aniu kaigeymei tei tii katuak, kaigeymei tei tii zip ma. Christmas nungc tu ni muay the, asei ni muay the. Akai aniu church office tuang building tei ni laeng ru the. Christmas nungc tei ni 2 hours kamei ziluna kai Christmas ngai ta re. Asei ni khwangnei khang thumh dakna zip tow e. Laeng ru ta ganv khat ta disturb sw tuang. Kaniw thu gay the twna ngai bam tuang. Taw zip bam kandi the. Church ni ta bam ta gay khou lak e. Mei tuang celebrate ram sw ta kiu, Happy New Year twna thow guang cho sa bammei khou kalung khou pat tuang ni, Ravguangc ta thuanc ku tuang ni. Hei pang khou ta aniu Christianmei ni meic mpeyna kazauh de. New Year twna kasau kabauna hei ta aniu ni swlou de. Ki ta gaeng makmei tuang thiak khou kai bam thena si. Gaeng makmei tuang thiak khou celebrate sw bam e. Ki asei aniu thu, aniu thu sa bi ganv khou aniu thu ravkai khou Ravguangc ta thuanc ku cham khang aniu guang tuang the. Hei tuang suaihiam ta aniu laatow puni the, laatowna bam the. Asei aniu tuang theme khou aniu ruina New Year's tuang ta hi patlou the. Theme ta hilou e, Living as the Children of Light, Ephesians chapter 4, verse 20 khou ruina 24 nganv ta aniu hilou the. Kumna sei New Year's patmei lungc khou Sunday School Department ruina kasiamhloumei sermon notebook tei meic guayna sin bam khang the twna lwm gaymei tuang the. Khou ta hei kailou nuhmei line akhatna pu, Title na pu, conclusion na pu, sharing heipu rui swloumei, scripture reference saloumei, kummei tei si nang hi keylou nuh e. Kaguayna page khat nang hi mak sini mei tei salou ni bi tuang the. Kumlana sei aniu tuang mata khat kathayna khou latdyn khang swna, Living as the Children of Light lou the. Kumna sei meic guayna khang kathay khat na khang The Children of Light mei tuang latdyn, topic mak ge thei, headline swna discuss sw da kho twna kaphianmei tuang the. The Children of Light. Ravguangc nac nunc, Ravguangc Kaipouc Jisu thu gaanhmei the. Gaanhmei twmei thu simei nai dat mak khe. Christmas khou aniu chu the, zingmei tei ngamloumeipu the. Gaanhmei thei, gaanhmei nac sw nimei nac guay thu kalat piupui ta the, katuang latdanv tei piupui ta the, chumna lungmei ta the. Kumna sei New Year tagutmei lungc khou, Ravguangc nac nunc swna, gaanhmei nac nunc swna aniu tagut ni ding e twmei tuang khou mata khat kaphian khou twna kariatmei tuang the. The Children of Light, Ephesians chapter 4, verse 20 to 24 na de tiki 17 khou tu nganvna pakei khou twna kasiamhlou tuang the. Kum ta tho, Ravguangc nac nunc swna aniu, gaanhmei nac nunc swna, ravchaptatmei nac nunc swna, thanmei nac nunc swna lungc nimei hei, panglungna lungc nuh mak ge. Ramh khat thu aniu sw pi ta de. Mi ta sw nimei tabui sw khang, mei tuang scripture khou na sei aniu pa bi ganv khou Paul rui na pakei, Paul rui na hyloumei tei khra palou kan the. Aniu sw nimei hei aniu tuang thau kasek nai the. Reymei khou, to reject the power of the adversary. Ravguangc nac swna, Ravguangc nac swna ai mei tingkum khou tagut ni di the, tatgut bam di the, sei kumna rui mak khe. Mei tuang lulung khou lungc ni ta tha, aniu ramh khat thu karey pi ta de. Mei rey pat nimei tei sw mak ge ta tha, kandih tuang sakin gaymei rui aniu ta duam bin mak puni the. Kummei zaeng khou rui na, kaneina khang de share sw khang reymei khou, to reject the power of the adversary. Adversary twmei tabui cho, simeipu rui aniu ta ramh khat kathiak kathiak khou aniu ta gumbin khang kakhou ngam nai the. Aniu ta tii thiamlou khang, aniu ta tii kaguaklou khang, aniu ta tii zaipulou khang, thiammeipu rui na zing ganv aniu ta phu bam tuang ni the. Peter Bible khou sa e, kamang liangpui rui na tatna phuna bammei kum, aniu ta ramh khat khou zaipulou khang sa tuang the. Mi hei Paul rui na Ephesianmei guay khou sa tuang e. Ephesianmei guay hei, they were rich beyond measure twna sa e. Kummei tiki bumaengh tuang lung khou daic thau dat nimei khang ta kahawpui zaeng khou rui na Paul rui hymei tuang se thi khou ta sei pa tuang the. Kummei zaeng khou rui na Paul sa the, Khrista khou panty kathan, New Year tagutmei lungc khou panty kathan swna, lungning kathan swna, Ravguangc nac nunc swna, living, to live as the children of light, we need, mei hei step hei, to reject the power of the adversary. Thiammeipu rui Seitaan rui tiilou bam offer guay tei nai bam the, aniu lungc bam di the. New Year celebrate lam sw tei kasau kabaumei la khou aniu lungc bam di the. Katuakmei ganv khou aniu lungc bam di the. Kummei tiki thu, aniu chu si chu mak kum, aniu rui na Ravguangc tuang pumtan paan rui na mei pang khou aniu lungc guang khang the, salou nimei tuang the. Aniu sa khou, khatni pal kan the, kei khat khat pakei da khou, Poubauhmei zanc khou ai rui nangniw khou sa e, gaeng makmei, useless, gaeng makmei chwn khou rui patmei theilayna lungc bammei, running makmei nunc tei kumna lungc dat ri tho. Gaeng makmei tuang lam celebrate lam sw, gaeng makmei twmei thu, kathiak khat khou Ravguangc ta thuanc ku makmei tuang celebration, Ravguangc khou thuanc ku makmei tuang ram lung, sakin gaymei mi tuang society, Ephesus khou, Ephesian, Ephesus khou Paul rui saloumei tei si aniu pa tuang the. Poubauhmei zanc khou ai rui nangniw khou sa e. Paul ai rui sa e sa mak ge. Poubauhmei zanc khou, scripture mata khat sa thangna khou bam nai gay si. Hei tu ding bammei guay ta ni khou hu khou bam ru guay nai si guanglou e o. Poubauhmei zanc khou ai rui nangniw khou sa e, gaeng makmei chwn khou rui patmei theilayna lungc bammei tuang ram, runningmei tuang thiak tei lungc dat ri tho zanmei guay. Gaeng mak khe. Kaniw lungning zing the. Ravguangc tuang ringhmei tei kaniw khou how mak khe. Kaniw khou mak khe. Kalam thu kaniw lung tanmei rui kaniw ramh khat sini thay mak khe. Chu sini chu mak kum, lungning tan the. Ravguangc tuang ram gay tei kaniw khou mak khe twna Paul rui sa e. Kalam thu kaniw lungning tan the. Saplam ka sa, lungning tan. Kaniw ramh khat sini thay mak khe. Lack of knowledge. Kaipouc Jisu tuang cham ta tu chu the kaniw laalou ni mak khe. Kaniw khou zakmei nai dat mak khe. Ntha boulamei khou luplou lana, kasut tuang nai dat mak sini, nai dat makna sini, simei, nphuammei, taanv guay taanv the. Ephesian mei guay khou sa tuang e. Kaniw khou zakmei nai dat mak khe. Ntha boulamei tuang taanv taanv khang zakmei nai dat mak khe. Pingmei nai dat mak khe. Ntha boulamei khou luplou lana, kasut tuangmei thu, kaganv tei duimei saekmei mak khe. Nai dat makna simei, kasang nai dat makna, measurement nai dat makna, simei nphuammei tuang taanv guay taanv the. Paul rui na sa pi tuang e. Sa aniu zu khou nimei hei nai bam tu cho. Heikumhmei guay hei aniu tuang society khou ni nai bam the. Aniu tuang society khou nai bam the, zanmei guay. Mi khou tei nang, aniu Christianmei tei na aniu khang kandih baihmei Ravguangc rui aniu khang tiilou mak ge. Aniu lungcham khang aniu khou tiilou the. Kummei zaeng khou rui na, kandih tuang ravchaptat makmei nunc tuang lam thiak khou tei, gaeng makmei chwn khou swna bammei thiak tei ganv pat tho. Stop thinking like the ungodly. English sap lam la, English tuang Bible pa bam khou, the Gentiles na sa e. Pagans, ravchaptat makmei tuang thiak tei. Kumna Paul rui na hyloumei hei 17, 18 pa gay bi ganv khou, paap tuang ram si tei khatna ram mak khe. Mathang mathang swna progressive naimei tuang thiak khou sa kei the, hi kei the. Kummei zaeng khou rui na, hei guay ta nai bam sini, thiammeipu rui na aniu ta sw pun khang sw bam sini, mi khou ta ai boulou dat lak khe. Sei tingkum kathan gutmei khou, ai thu Ravguangc na swna, ai kahaw hak sini, atuang flesh and blood, zai pumc zanc pumc swmei tuang pumc rui na kahaw sini, ai mei khou ta boulou lak khe twna aniu gut nina the tu e. Poubauhmei zanc khou Paul rui na sa tuang the. Kummei zaeng khou rui na 19 khou ta samei tei, ntha boulamei khou luplouna, kasut tuang nai dat makna, simei samei tu kanganv mak khe, measure sw dat khang mak khe. Nphuammei taanv guay taanv the. Sei aniu tuang society khou ni Paul rui na salou kamei thu tingkum 200, 300 hu di di the. Sei aniu tuang society khou tho tabui nai bo, mpeyna phuam the. Mi pang khou ta aniu duak khang kachaeng baih mak e. Seitaan rui na, thiammeipu rui na, meicsi pou rui na offer sw bammei khou ta aniu rui na reject sw mak ge tha. Kahaw mak ge, ai sw lak ge twna sw mak ge tha. Sa nimei tuang the. Kaneimei khou, Ravguangc na swna, to live as a children of light, to follow the light of Christ. Kaipouc Khrista rui na talou kanmei guay tei aniu rui na lailuai mak ge the. Aniu khou chaeng baihmei mak khe, zanmei guay. Chaeng baihmei mak khe. Kandih tuang chakin khou ta aniu kazauhna kum ta bam puni de. Kummei zaeng khou 20 ta pau khou, Khrista khou rui nangniw khou nchamloumei tei thu mi kumhmei tei hamh e. Ntha boulamei ta thiak ta sw riu twna Khrista rui na chamlou mak ge. Ram mak ge thei, ravning makmei tuang thiak khou, gaeng makmei tuang thiak khou lungc dat ri tho saloumei tei mi thiak tei ram mak ge. 21, nangniw Khrista lam khou chu kan the, khatni kakhou naimei nchumhmei tei nangniw khou dinclou kan the. Dinclou mak tuang ram mak khe, nangniw chu kan di the, nangniw dinclou kan the na Ephesians khou Paul sa the. Sa aniu aram RCFD khou ni nangniw chu kan di the, nangniw khou dinclou kan di the. Delhi gut mak khou rui, aram thang junior sw bam khou rui, Sunday school ganv khou rui na Khrista tuang gaychamv ta nangniw chu kan di the. Delhi gutmei thu class khat khou, level khat khou nangniw gut tuang di the, aniu gut tuang di the. Ke aniu kaina nunc khang tu Sunday class, Sunday school khou aniu dinc bam de. Basic, grassroot tei aniu dinc bam de. Ke meic phamei guay thu chu kan di the. Chu kan di the. Khrista tuang lam tei nangniw chu kan di the. Khrista khou naimei nchumhmei tei nangniw khou dinclou kan di the. Ai chu makna twna aniu sa dat ri khou. But thu, let's follow. Ringhmei Ravguangc tuang nac nunc swna gut nimei thu, kathei lay biak mak ge thei, aniu khang kung puni de. 22. Guatmei tuang kahawmei rui sw kasiloumei nangniw tuang meic raanv tuang lulung tei luak ganv tho. Nangniw lungc khatni nangniw lungning tei tii kalai patlou. Khou hei luak ganv thu twmei pheyban piumei tuang ram khou sa the, pandam ti the. Guatmei twmei thu, kha samei meic sipouc ruina aniu khang tiimei offer ta mpeyna gay the. Aniu ta tii zangba khang, aniu ta tiina pheysuilou khang azuh nai the. Mi hei kapaeng ta bat dat mak sini aniu kai khou nai the. Aniu ntha boulamei tuang lam kasa zaeng khou ruina akhat close swmeimei kasa khou, watching pornography, it promise a satisfaction, but it never satisfy. Rather, mei tw ruina aniu ta prison, slaves tuang prison tuang thiak khou tikeylou e na sa e. Guatmei rui kahawmei, sw kasiloumei nangniw tuang, aniu meic raanv swna, nature swna, habit swna nai bammei tei ganv kei khou twna sa e. Aniu phone sin makmei tuang mak khe. Lammei kaza za hei pak pat rap rap the. Mei hei nuh mak ge. Mi tuang offer khou ta ai boulou nuh mak ge. Meic raanv twmei khou thow cho? The old man is the spirit and nature of the devil. Old man twna khou pandam tina bammei hei, meic raanv twmei khou thow cho? Meic simeipu tuang spirit khatni katuang nature ta re sa e. Mi tei luak pat tho twna sa the. 2024 thu ta kan the. Mei tuang nature aniu nai bammei tei, aniu tuang pheyban piu kumna luak pat tho twna sa e. Karaanv ta luak pat tho. Karaanv hei nang luak pat thay khang ge nai e. Until then, unless I should be knowing how to undress myself, then only puan ta kathanmei piu thay na de. Ai karaanv ta luak pat thay mak san, pheyban kathan ta aniu piu thay ni tw mak khe. Kalaanv tuang pheyban tei luak pat tho. Guatmeipu rui kahawmei sw kasiloumei nangniw tuang meic raanv tuang lungning, lulung tei luak ganv tho. Pheyban piumei tuang thiak khou aniu ta sa tuang the Paul ruina. Kumna nangniw lungc khatni lungning tei tii kalai pat tho. Verse 24. Ravguangc ta luina kasiamhloumei, kalingmei khou rui ravchaptatmei, khatni nthanmei panty lungc ndauh patmei meic than tei pheyban kumna piu o. The new man. Kala tei, we should be, aniu ruina undress sw thay na ni tu e. Pheyran karaanv tei luak pat thay na the. Old nature, the sinful nature that I have, the habit that I've been drinking, the habit that I've been watching, all those useless things. Hei ta laganv thay bi ganv khou ruina, puan piu kathan kiu piu khang de. Mei ta laganv mak san thu aniu piu khang kung hak puni the na sa e, zanmei guay. People should be able to see the difference between Christian and non-Christian because of the way Christian lives. We are to live as the children of light. Paul told the Ephesians to leave behind the old life of sin, since they were follower of Christ. Living the Christian life is a process. Although we have a new nature, we don't automatically think all good thoughts and express all right attitudes when we become new people in Christ. Kading khou na automatic swna aniu khou mei hei ngam mak ge tu e. It is a process. But if we keep listening to God, we will be changing all the time. As you look back over the past years, over the last year, do you see a progress, a process of changing for the better in your thoughts, in your attitudes, and in your action? New Year pat the ta aniu neihlana aniu kau kan the. Ai mei sw khang twna swloumei ta aniu evaluate sw bam dai. Do you see the process or progress of change within you? Nang rui kakhanhmei khou, in your thoughts, in your attitudes, and in your actions. Mi hei mak ta thu, aniu hei kung di e, Ravguangc na sw khang thu. Living as the children of light twmei hei kung puni di e. Pheyban karana ta khou pat mak sa. We should put it behind like the old clothes to be thrown away. Karan guay ta ganv pat tho. Ravguangc khou gaymei ta guang tho. Ni lungning simei guay ta ganv pat tho twna sa e. Kummei zaeng khou rui na khala sa kamei ta. As we reject corrupt opinion, Simeipu rui na ai khang offer swmei tuang, tuzangmei khou bam ni nuh e, twna pungna bam ni nuh e, kaihauh khang kabah ta sw bam nuh e, hei guay tei. As we reject corrupted opinions, the Spirit of God will renew our attitudes within us through His Word. Mi hei aniu thaylou khou tu tuang the. Mi zaeng rui, let's walk in this new year with holiness. Kha sa kan the. Kum tu thu, taw thu aniu hei phangmei guay aniu zauclou khou, guang khamhmei guay phang mak tu ni, volunteer guay ta. Khou ta tabui hylou bo se kum tuang theme kha. Kalun tu cham rap rap de, kaniw tuang, tingkum tuang theme ta bai kan tuang the. Khou tei, mata khat aniu mei book ta zauclou khou, khou zauc mana. Aniu tuang se kum tuang theme tei, Walking Together in Holiness. Phang makmei guay rui na volunteers khou laalou khou. Hei tuang theme tei, sa Ephesians chapter 4 verse 24 khou rui na laa patlou tuang the. Ravguangc ta luina kasiamhloumei, kalingmei khou rui ravchaptatmei, khatni nthanmei panty khou lungc ndauh patmei, meic than tei pheyban piu kumcna piu o. Kathan tei piu bi ganv khou, we will walk in this new year with pure and holiness. Mi hei, asei zatlouna kai khou guangna table khou datlou khang mak ge. Mi tuang theme rui na tingkum khummei khou, theikum ta, we grow together in His Word twna aniu theme kasiamhlou e. Seikum rui na mei hei sw khou twna staff guay rui kasiamhlou tuang the. Kum tu thu, walking together in holiness tuang taanv tei kha sa kan the. Simeipu rui tiimei tuang offer tei aniu ganv ni nai. Mi khou ta, mei tuang offer gay thi kena aniu khou ta boulou lak nina the. Kaneimei khou, ai gaymei sw ni ta thu, phey ranv tei ruak pathaymei ta the. Phey than ta piuna, Ravguangc ta, Khrista thu gaanhmei the, Khrista thu simei tei karangmeipu the. Mi thei tei leiluai nina the. Kum tu thu sei hei, application question khou, how do lusts deceive us? How can we avoid this deception? Paul rui na nthap lamei tuang lam khou hyloumei khou ta, seimei tuang question khei aniu kaiphungc ta khou ta tuang the. Pumc rui kahawmei, flesh rui kahawmei, lust sa bi ganv khou, it's not only about sexual immoral. Sandui khou ni kazauh de, ram khat khou, physical desire aniu pumc rui kahawmei khou, ki gaymei thu, sexual khou ta the. Mei hei akumhmei tuang thiak khou aniu ta deceive sw bo. Akumhmei tuang thiak khou aniu ta deceive sw bo. Deceive twmei hei aniu saplam khou the, to believe something that is not true. Kha sa kan the. Ntha palamei tuang lam khou, pian pun the, it's promise satisfaction, but it never satisfy. Deceive swmei thu aniu ta guatzi diak tina guatloumei. Kum puni thi de salou nga liki kum makmei. Ta akumhmei tuang thiak khou aniu ta khat bam cho. Akumhmei tuang thiak khou, how can we avoid this deception? Pheyban karan tei khou pat lana, kathan tei piu thaymei guay rui na, mi tuang pha khou aniu ta duaklou puni. Aniu pheyban karan tei khou pat thay mak ge ta tha, Ravguangc na swna tat khang thu aniu kung puni the. To live as the children of light means to reject the power of the devil offer, adversary. Aniu tuang ziaknamei, aniu tuang enemy rui offer swmei tei, kamei ni ngam nai the. Mi tuang offer khou tei aniu, ai kahaw mak ge. Khang tiilou bam sin ai laa lak khe, kazaeng thu ai Ravguangc na di the. Kaneimei khou, to choose daily to follow the light of Christ. Mi hei swmei ganv khou rui na, aniu Ravguangc na swna tingkum kathan khou aniu tagut dat khang the. Theme of the year, Walking Together in Holiness. Mi hei hawai khana kasiam khou tarang mak khe. Seikum tingkum khou, theikum 2024 khou taanc tanglou makmei tei, seikum thu ai taanc tang ni, ai tagut ni, karam ni, kha sa kan de, it is a process. Automatically, it is not a miracle. Miracle swna aniu ta la khat twmei. Although change may be slow, it comes as you trust to change you, as trust God to change you inside. Sei New Year khou decision peyna laalou e, kading khou, miracle kumna lam guayna thung tuang pang ngam tu ram mak ge. Zaeng zaengna pat nuh e na sa e. Kum ta thu sei kum tuang theme khou, walking together in holiness, walking together as a church, as a family, department theilayna aniu tat the. Mi hei nthanmei khou tat khou tw ta thu, aniu phey baanv rui ravkai thaymei ta the. Thiammeipu rui na tiimei tuang offer khou tei ai laa lak e. Mi khou tei ai boulou lak khe. Kazaeng thu ai Ravguangc nac swna, tingmik pum Ravguangc nac swna ai kathei tat kani di the. Kummei zaeng rui na, mi tuang khou ta ai boulou lak khe. Sei kum thu, thei kum taanc tang makmei ta ai taanc tang karam ni the. Aniu church tuang theme theilayna ai tagut ni the. Ai suanpui nungc, arupmei rui akhang kalumlou puni. Nang suan nungc, aniu rui na nangniw khang kalumlou puni. We will walk together, hand in hand, in holiness. Holiness twmei hei kung hamhmei tuang lat de. Kha ta pa da khou 24 ta, Ravguangc ta luina, Ravguangc ta luina kasiamhloumei aniu ha, kalingmei khou rui ravchaptatmei, khatni nthanmei panty, holy life, nthanmei panty lungc ndauh patmei, meic than, the new man tei pheybaanv kumcna piuna, pheybaanv kum piuna nangniw lung tu de. Paul rui na Ephesians saloumei tei, asei aram RCF 2025 tuang tingkum khou ni mi tuang Bible tuang chiam khou rui na aniu meic guayna ta remind sw dat pi tuang the. Ai ni the, nang ni the, aniu karam ra khou, Ravguangc khang nganglou bi ganv khou aniu khou pumtan tiilou puni. Aniu rui na thei kum taanc tang makmei tei, sei kum taanc na ngam khang, aniu tuang kakhanmei khou, aniu tuang lungning khou, aniu tuang taanv taanc banmei khou Ravguangc rui siamlou puni twmei tei salou nimei tuang the. Lak sa kan de. New Year celebrate swmei hei kazat bai baina sw bam kan de. Ki thow kummei thu, ning tingsik e. Ravguangc ta thuanc ku the twna sa patloumei tuang makna New Year celebrate sw bam nuh e. Mi tu kumna aniu sw nuh mak ge. Kathanhmei panty, kathanhmei tingkum, tingkum khou tu kathanh ra mak khe nai, kasingna aniu count sw bam di the nai. Aniu khang pheybaanv karanv taanv, tingkum ni karanv taanv, kai ni karanv taanv. Ke Ravguangc ta thuanc kumei khou de aniu kathanhmei kummei thu Happy New Year twna samei ke, mi tuang lungning ta lou khou twmei karian na pi tuang the. Na gay the. Theme khou, living as children of light. To live as the children of light. Meic simei pu rui tiimei aniu khang, aniu ta tiibou khang tiimei tuang offer khou ta aniu kam nuh mak khe. Paul rui kha hi kan the, ravchaptat makmei, Ravguangc ta thaymei khou, Ravguangc ta lani makmei lulung khou lungc makmei nunc thiak tei leiruai di thu. Tiki nangniw lungning Ravguangc khou tigutna lungcmei ganv khou, thiammeipu rui na kaza za sw guangmei khou tei nang boulou makmei ganv khou, khatni thiammeipu tuang nature naimei tei nang lou ganv pat bi ganv khou, Ravguangc rui na aniu tuang lungning khou pumtan tiilou puni the, to renew. Ravguangc rui pumtan tiilou puni the, aniu lungning gaymei tiilou puni the. Kamei rui tanmei tuang chaeng ta ai tat ni twna aniu submit sw bi ganv khou pumtan tiilou puni the. Meic ganv khou kamei ta luina kathanhmei panty, pheybaanv kathanc piu kumcna aniu lungning kathanc Ravguangc ta thuanc ku thaymei tuang, Ravguangc nac nunc tuang lulung khou tei lungcna aniu tagut bam puni the. Singkum tingkum kummei sei January tarik 1, 2025, taw hei baro kei dat kani the. Tingmik kapak tu rui dat kani di the. Panty hei kum tatna bam tuang the zanmei, zanmei guay. Kummei zaeng khou rui na Ravguangc nac nunc chwnmei thu, ai tat ni bam sini, mi hei thu Ravguangc rui chwnmei mak khe mei kata tip, tip mak ge the, aniu khang kung hak puni the. Kummei zaeng khou rui na theme kasiamhlou bammei za nunc ta ni thuanc ku the. Mi hei theme hei gay e si ta bam nuh e. Ki thu tingkum tingkum khou damcloumei khou tei aniu khou remind swmei tei aniu tagut bam khou twmei kariatmei tuang the. Sikum tingkum khou tuan gaymei tingkum sw kandiu. Taanc tang ngam makmei, theikum taanc tang ngam makmei tei taanc tang ngam khang pumtan tiiloumei tingkum sw kandiu. Aniu business khou, ministry swna bammei guay khou, nang tuang office khang progress khou, khatni kaikhun duan khang khum sw khang kage naina bammei guay khou siamlou towmei tuang tingkum sw dat padiu twna salou nimei tuang the. Sei Christmas ngai khou aniu ngai cham tow mak khwan sini, New Year's ngai cham mak khang guna bammei azuh ni nai e. Tingkum takmei tuang tingkum tuang progress tei ta, takmei tuang tingkum tuang progress tei sei tingkum than kang u datmei ganv khou aniu how de the. Kumna Christmas khou gaychamv ta makmei aniu meic mpeyna nai kan de. Ke sei gutna bammei uza Timothy kai ni Christmas ngai tana gut de the. Uza Huayney Guang kai ni na swan luaina gayna gut de the. Baihmei azuh ni nai bam kan de. Tingkum kathan tuang, neihlamei tuang, thuanriumei tei riu rou bi tuang the. Kumna khat luailoumei khou reflect sw da khou, Christmas nungc ta aniu vote of thanks aniu church leader ni tii puni. Maansei azuh ta guang khang zi bo. Sikum tuang Christmas ta maansei gay de ni, meic gay de ni, nap tu makna tak kamei ni nai e twna meic mpeyna aniu chu the. Where are they? Sei aniu ravkai guang bammei tu maansei phay nai, maximum phay thumh. What about the rest? Maansei phay phung, phay padeih, phay phung tu tabui thangc ta kan tha. Kakai kai kani bam nuh e, fellowship baihmei ni ta bam nuh e, kaniw ta aniu question sw mak ge. Ke ravkai ta bam dai. Christmas khou na ravkai guangmei zat sw bam na ni. Aniu guang ni sa mak ge, guang thu. Ravkai khou guang thu. Ravguangc nac nunc swna tagut nimei tuang panty khou tei, kamv gut cham di khou, nang rana kungmei khou tei ai taduanglou puni the. Akhang kungmei ganv khou tei nang taduanglou puni the, kalum cham tal khou. Christmas na tuang Christian sw bam gay lan cho. Thiammei pu rui kazap ra, boumei bou kai ra. Mathangc thuk thuk kei bi ganv khou thu khamhmei khou panty tei maan puni the. Working together, together lou bammei tabui cho. As a community, as a believers, meic guayna chamna tagut khou ta tuang de. Mi tu lungning e sei nailou tat tatlou khou twmei kariakmei tuang the. Christmas, New Year service guang nungc phut e twna ning bam nuh e. Phutmei tuang ram mak khe. Aniu step tei deeper sw mei mak khe tha. Average Christian na sw bam nuh mak khe. Tiipatmei khou, kalummei khou, katuang la kathaymei khou, aniu bumei na gut nina di the, zanmei guay. Ai ni di the. Kummei ganv khou rui na Ravguangc nac nunc ta, Ravguangc nac tha luimei, Ravguangc nac thei tuang kheiliak tiki aniu lungcdauhna lung khang e. Mi ta sw mak san thu, thanmei panty tuang title ta laatow tu kung puni the. Walking together in, tabui lou khou ta holiness makmei, fill in the blank pat puni the. Hei guay ta taanc makmei ta taanc chui the. Sikum ni department guay rui kalummei khou, taanvmei khou, siamruai swmei khou, kage naimei khou taanc chuina, taanc pat datmei tuang tingkum sw puni e twmei ta salou ni bi tuang the. Meic guayna khou tingkum kathan tuang suaihiam, Ravguangc rui sian bammei, akhang bakna bammei lungning tei Ravguangc rui na tiizu zuloumei, ai karam bammei tei phangmei tuang tingkum sw puni o twmei hei salou pi tuang the. Meic guayna khou Ravguangc rui na siam dai ni tiiloumei si thau tuang ku the. Thuanc ku the. Aniu tuang church tuang pastor rui na gay kamei tuang theme bang khou, Walking Together in Holiness samei tuang theme bang khou dinc chuina dinclou kan the. Chuloumei theiloumei kathuic khou Ravguangc tuang chuzaenghmei tei naimei sw puni the twmei tei lung gay daihmei nai the. 2023 tuang theme tei thay thei. 2023 tuang theme aniu RCF Delhi tuang theme tei nini guay makumh towloumei nai bo, recollect swloumei nai bo? Yes. John chapter 13 verse 34 khou love one another samei tuang phang khou tei ni guay ta kei kan the ni. 2024 tuang theme tei thay dai. Thay mak bo. New Year tuang timik khou na thaylou duna and the rest of the year khou mu kummei thu, aniu guay khang gaeng mak khe tw tuang the ni. Aniu guay tuang lungning khou ningtow tat tan bam khang hei mpeyna khang kage nai bammei tei ni, salou da ni pi tuang the. 2024 tuang theme thei Growing Together in His Word, Ravguangc tuang ringhmei tuang latkaeng khou tat nchammei, chwncham latchammei Ravguangc tuang latkaeng ta laalouna tatmei tuang bangc khou tei ni guay dinglouna kin ta kei kan the ni. Kumna sei kum tuang thu, Walking Together in Holiness, nthanmei khou, Ravguangc na ningmei tuang will khou tha, tagut tatlou khou tw tuang the. Sei na, sei na kingtowloumei na rap mana even guang datmei tuang tingmik kaganv khou sini, nthanmei tuang panty Ravguangc tuang nac nunc swna ni guay tagut datmei ni sw khou twmei tei meic guayna khou salou da ni pi tuang the. Kumna, mei tuang sermon tuang notebook, The Grace Flow samei tuang hei, thow kummei laalou makmei nai bam khwan e twna sai tei thu, Sunday school tuang phuam, hei nunc tuang biak thangc ruina, mpeyna khang gay hakna prepare swlou the meic kaguayna khang, thow kummei theme ningtow ngam makmei, thow kummei tuang every Sunday khou, preaching swlou kamei tuang, sermon swlou kamei tuang note hylou makmei kaguay ta sei hei ravkai luai la piang pat rapmei tuang ganv khou liulou dat khang zaenghuay pi tuang the. Ai ni laalou the khat, sei khat laa dat puni di he. Heikummei tuang opportunity thu meic guayna grab sw khou samei ta meic guayna khou zaenghuay ta pi tuang the. Thangc ku the, kumna ta thu ni guay mathangc swna, takeimei tuang ganv tei laa dat di khou, mathangc khou reports nai the ni guay 2024 tuang neihlamei, ngai keylou kamei tuang Christmas tuang report tei ni guay naina bam puni e. Hei twna rap mana sei kum tingkum 2025 tuang Happy New Year tuang service tuang report tei ni guay nai puni e. Kumna ni guay tuang function secretary khou ruina meic guay ni kingchammei tuang ganv ta laa di khou, kaganv tei nsilou the, thuanc ku the. New Year khou guanglou bammei guayna ta thuanc ku the, kumna ai Happy New Year twmei ta tu sa dat lak khe, gay hak sa kei kum kum the. Sam mana Christmas le New Year tuang report tei kum sa keylou puni the. Khou screen khou ta ni pat khang thu slow khou tuang e, pat puni pa plak ni zauc khou. Reymei khou hei Christmas tuang report swna tii pun the. Income tu thu Christmas tuang New Year tuang bai thuy mak khe. Kum guangloumei ta cham ra rap the. Income tuang lang ta salou rey pun the. Donation, aniu free will donation swna collect swmei khou ta total swna guangloumei hei 2,01,400 rupees hei guang tangclou the. Mei donation swna swmei khou ta rui the. Kumna Christmas nung offering collection kalung khou, service ganv khou offering collection tu ruina 27,777 rupees guanglou the. 27,700 rupees and 77. Kumna reception counter khou donation swna tiiloumei sing tu ruina 10,950 rupees. 10,950 rupees mi hei reception counter khou ta guangloumei the. Kumna social gathering ganv khou tiipatlou tho swlou dat tina, lungning daina tiipatlou datmei sing tu ruina 15,490. 15,490 mei hei the guangloumei. Kumna church rui ni, kaganv guang khou ta church rui booking swna 10,000 thu advance tiilou rey the. Mei tang ta Christmas program luai karap tu khou ta 50,000 ni thalou dat tu the. Total swna tiigutmei thu, church rui tiigutmei thu 60,000 the tiki, akhou guang tangmei 50,000 pi zaeng ruina ai rui khou ta 50 na hilou tan the. Kumna khou ta room booking khang salou tina room booking swmei ta ni khou ta 16,000 hei guang tanglou e. Khou income swna hilou bam thu room booking tuang ta ni kazauhna fooding and lodging khou ta tin chamna ti ta dap zaeng ruina khou income tuang part khou hei room booking ta ni hilou dat tin the. Kumna total income sa khou ni total amount hei Christmas le New Year khang sei kum sa khou ni, the kum sa khou ni, kum mei guay nu rui gan tana nuam tia khou ta la thu. Khou ta 3,21,617 rupees hei guanglou tuang the. 3,21,617 rupees. Kumna Christmas tuang expenditure ruina lodging and auditorium ta, lodging khou ta, khou lodging and auditorium samna 47,000 kum hilou tin the. Auditorium khou ta 25,000 the, lodging khou ta 22,000 kum ta kan the. Food nap khou ta aniu rui tumei sing khou swna sa tei thu 600 maanseina thu ramh mading the. Tiki kai kachu rey khou ta aniu ganv phay charuk daw khang the twlou tina kaniw rui ni khou ta nunana swloumei khou ta actual discussion swloumei khou ta bill swlou pun the na phay charuk tuang plate phay charuk tuang chaeng khou kaniw ruina khou ta bill swlou pun the kum tina 1,34,250 rupees kei the. Plate sing ta kaniw chak chuyna chakna hei zu the tuloumei zak the thu hei zuna thu pla ding the phay tachat daw phay tachat bu ra ra ni tu bang khwan the tu gaymei tu simei thu thaymei khe tiki. Kum sini kaniw ruina phay charuk khou ta kum bill swlou tina hei zuna ta kum la kan tuang the. Kumna aniu kaniw rui tiimei ganv sing zu tana thu sa khou ni mei tana thu aniu nap ram tu thu bill chang mak khe na zan ni extra la the kum tina zan guakzan kg ringu la dat tina khou ta guakzan hei rui zan ni kg chui la dat tu tina syan tini kum kabiu daw kum ta dat kan tuang the 20,000 kum ta dat kan tuang the kumna dui khou ruina 2,660 rupees ta kan the, sound system khou ruina 25,000 ta kan the, others twmei khou ta ram swn tuaimei peyna nai the, Program print swmei, banner, tabui bui, tapat tagut, ram khou ta marui maraeng kum kummei guay ta kei kan the. Khou ta hil, details ta mei guay ta thu, records khou swna thu ai hilou the tiki, mei khou ta kum kasiamlou tu meic gaymei khou ni mei ta sa bam tini, kaganv la gay lang pun thina. Thow kummei zaucsiang nimei nai sa tei, asei rammei tei thuan dou lungc khou, mei tuang records tei church office khou ni, phuamlingmei leaders nunc khou ni ai mei tei submit swlou bam puni the. Kumna New Year tuang expenditure sw ruina, New Year tuang khou thu, sammei na ta kailou kan the. Program print swmei le, standee kanei kapaeng thang, dinglou bammei kanei khou ta singnei ta kan the. Refreshment khou, ganv tu nimei ta, mi khou ta zan man tei, zan man marui, mi kumhmei kaguay khou 15,000 ta kan the. Bus kanei khou tei sing charuk, kumna refreshment khou ruti na hilou ki paratha tu pung de, mi khou ta sing tachat. Kumna akhou rui tat kamei, New Year khou rui, New Year tuang expenditure akhou tat kamei lang swna thu 31,000 mei na di the, baihmei, department rui ni hamh tei baihmei, kage naimei khou sinswloumei nai tei ni sei thuan lungc khou sa guanglou tho, account close sw ro khou. Niw rui sa guanglou e sa ta ai mi ta khuat diau dat la twna records khou ta hi than de thialana kum phuamling khou tiilou puni the. Thow kummei katuang personal chung syan khou pocket khou rui kailoumei guay ta akhou salou guang thu, amount gay bam ni, raw bam ni kum sa than tiak thiak guanglou tho zaihmei lungc khou. Kumna mei khou ta, total income kala 3,21,617 rupees twlou kummei khou ta, asei New Year tuang offering khou ni guang dat the, kum tina khou ta tina baihmeimei nai dat puni the. New Year sei tuang offering hei 23,655 rupees guanglou the. 23,655 rupees. So, nai bam reymei balance tei 9,420 bam tuang e tiki, taw thu 33,078 rupees ku dat kan the. Kumna actual total income sa ro khou, Christmas tuang, New Year tuang offering ram guayna sei tuang ngang sak kariu kai dat pw khou hei 3,45,272 rupees kei the, 3,45,272 rupees. Aniu tuang actual target ta tang zai puni sing pangu ta una galou e. Kum sing gay hak ding the, phuamling guay rui tii pat chuina tii patlou the. Kahow rey khou ta free will donation, mi tuang drive tat kahow rey khou ta 3.5, 3,50,000 tuang target swna tat tuang e. Christmas phou lungc khou thu, mazai bu khatna bam tuang e. Kum offering ram kaza kaza ta ni kum suaimei the sa ro khou ni. Kumlou tina kabiu dou ni ku de the, kumna sei thu ching pangu douna kum kutang chang malou the. Kumna phuamling rui ni tiilou tu tina taw thu balance nai de the. Mi liammei lang tini church tuang treasurer khou tii halou dat puni the. Meic lang ta duinamei report swna kum tiilou tuang the. Thow kummei thay siang nimei details zauclou nimei nai tei records khou kum guang zauclou dat nuh e twmei ta salou tuang the. Kumna information kha kanei ni kum salou dat puni the. Program khou ta information church, program committee twlou tuang e tiki, function chairman ni karuak swmei. Kumna nai khou tina, guang tang changmei sa khou ni kum tuang nai tina dingthau khou kaguayna sa dut da kham ro khou kum nsaeklou tin the. Kumna sei tuang refreshment tei volunteers guay ruina kum serve swlou da kham pu tho. Meic gaymei na kum serve swlou tho, tu tanglou kanei sa tei, kakuak rang ta, tei, ganniang ram ram naimei khou kaikun kaikuay khou dazin dazalou khang sw ro khou mei bam ni, gay de tiki kum sa chumei ta kum sinzalou tei lat guang zinza bam puna. Kumna mei ta zaucsin chuimeilou tho volunteers guay ruina. Kumna niw closing song khang, worship team rui dingthau kanei sa tei, hei biak thamei bam ro kanei hei volunteers rui ruina, katiam ganlou pu tho, duan ganlou tho kaniw closing song ta swluaina, closing prayer ta luai kanei sa tei mata khat luzam swan puni. Program khou luzam sei san nei helou mak khe tiki luzam mata khat sw puni khou ta lamna ramma sw nimei tabui bui puni mei khou ta sw khang ro kanei ta katiam thalou pu tho. Kumna luzam tei swan saeng hakna thu swan ni tuang ram khe, kumna swanmei ganv khou ta meic guayna swan chuina swanna lungning gunna sa khou ni neihla chamna kum swanlou pu tho twmei tei salou ni pu tuang the. Meic lang rap pung di the ai salou nimei kumna khammei khou masei gayna ta thungc ku the, kumna phuamlingmei guay tei ni thungc ku the, akhang kummei, program khou taanc sada kan khang kadaw chamei tiilou mak khang tuang thuk ku the. Kummei city khou kummei taanv tamei twmei hei seilou hei first time di the sa kan the. Kumna mi hei good experience di the khang thu, nangniw khang guang tangmei zu ni nai bam kan the. Ai rui thaymei thaymei lungc khou kaikei kukuna talou mak khou ta, meic guayna rui khang chamna swlou mak khang ta tuang ku the. Experience mak rou khou ni program kani sin print sw bammei hei mei sei tuang New Year tuang lou khou thu sai sin thaymei na ai. Kasiamh luai la rap, kasiamhmei nunc rui kasiamh la rap, print sw nuh the ni tw ra, o tw ra, print swmei pu ta WhatsApp khou tha ra print swlou tho. Kasiamhlou the tw ra pazauc tiki khou hei ganvsuang mak meng meng tabui bui chu bu nai meng ni nai tu kum tw ramei ta daimei nu swlou rap si. Pazauc rap tiki class 5 tuang science textbook kum bam rap khou thu, hei thu cha pla khe na cha dina, mei thu cha chang mak khe nang ni kum chu sai thiammei nu swlou de tho twlou de tina mei thiammei nu swlou de tuang the. Kumna guang tangmei zu ni nai bam kan the, meic guay ta meic guayna rui khang chamloumei khang ta tuang ku the. Kumna guang tangmei guay khang ta Khrista zanc khou rui kuaklou pu tho twmei ni salou pu tuang the, thuanc ku the. Mpeyna khang thuanc ku e, seikhum tuang ngaimei tuang chairman, secretary hei masei thiam e ni. Thiam mak dai. Thiam e tiki taimei lat khou sa kan e twna sa ta pik sw champra ni samei ti de. Mpeyna khang tan chuyna talou e. Kanei tuang level khou ngammei tuang level khou ta ravkai khang khatni Ravguangc zanc khang tan chuyna tan paloumei khang ta Ravguangc zanc khuina khatni church tuang biak thangc ruina thuanc ku the samei tei ni sa ndauhlou ni pi tuang the. Nang nei khou ni Ravguangc tuang mbumei tuang suaihiam tei ni nai tamei sw kandiu tho. Lata thu mathangc swna ni guay takei tamei tuang ganv ta laa di khou, ntau thu acknowledgement tuang ganv ta nai the. Na church tuang biak thangc ruina ni guay tuang elder swna bammei pou Dipuannang Pamei tei ruina laaloumei sw kandiu tho. Meic guayna ta Happy New Year. Ni tuang pastor tuang behalf khou rui, ni tuang staff tuang behalf khou rui, kum tei aniu tuang phuamling, aniu meic guayna tuang behalf khou ruina, aniu tuang ngai tuang committee, kum tei chairman, secretary ta kumna, khatni baihmei guay, aniu tuang acknowledge thuanc kulou nuhmei guay ta kumna thuanc kulou khang ding thau tuang e. Kumna Delhi khou hei, ram arrange swmei hei kumna siuna ram ding the. Aniu kailuang kailuang khou village village khou thu thay e. Aniu members nai e, kailak sing thay e, guang nimei number thay e. Kummei ki Delhi khou ram arrange swmei hei kung hak tuang ding e. Aniu tuang group khou tei free will donation la bam ta zauc kaimei ganv khou 180, 200 daeng ni phey pheyna ngai ni khou at least 300, 400 kummei guanglou ni kummei na ki aniu thay khe kumna, Delhi khou thu ram arrangement swmei hei kung ni kung si ning the kum sini, kanei ruina ngammei lungc khou tan chuyna ni talou the, aniu tuang chairman khatni aniu tuang secretary tu khang zang khang thay makna, zip khang thay makna, kumna December bu khou thu aniu khang ngai bam khang phulou the, tu khang zang khang kage naimei guay kaphian chuyna phianlou ding the, thuanc ku the, nanei tuang taanv bam khou, nanei khou, nanei tuang kaikhunmei khou Ravguangc ruina suaihiam gayna tiilou pu di tho twmei lan khou masalou nim tuang e. Kumna aniu khou, mi tuang, aniu tuang church tuang biak thangc rui, mi tuang se dip lau lana hei kumna, aniu tuang token of love kumna tiilou khang a kumna chamdalouna bam e. Pastor ta nang ryanramei sini kumna kulou damei pu tho. Reyliangmei khou aniu tuang chairman, ngai tuang chairman, Aden pu guanglouna pu o. Kumlana secretary, aniu tuang dynamic swliangmei aniu tuang secretary, Lungcchuipou ni guanglou kham pu o. Kumna aniu tuang church biak thangc ruina thuanc ku the twmei ta kumna, mi tuang se dip lau lan hak ma tiiloumei tuang the. Thuanc ku ding the, nang nai tuang duan guay, takei da nimei duan guay khou Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw pu di tho. Aniu khou ngai nunc tei, latlu gaymei, saloumei aniu tuang speaker, aniu tuang associate pastor ni guanglou pu o, aniu tuang Phuamling zaeng ta thuanc ku the twmei tuang token of love na kumna tiilou ni e. Tei kumna, next khou aniu tuang brooch aniu kam bammei tei, aniu tuang nzianmei, swan rey swan rey bam ta ni, athiam the, achun the, zian thui the, mi tuang swan rey kan thumh the kumna, niece ni, niece ganv zu so bammei ta. Hei ta, kaniw guay rui na ganv hei zu khang taloumei tuang the. Kumna, zian thui ni, achun ni, athiam meic ganv khat guanglou bo aniu tuang, se dip launa hei biu mak bam sini, thuanc ku the twmei tuang se dip launa tiilou ni e, meic khat guanglou bo tho. Zian thui guang bo tho, ka. Tu khang zip khang thay makna aniu tuang kalun gay kamei brooch tei. Kumna, zing ganv thay mak taloumei tuang the. Kaniw ru khou ni Ravguangc na suaihiam gayna tiiloumei sw puni tho. Sei kum ram the kumna, rey khou na tan guang ni the kaniw ram. Kana bam dam daina damlou khou. Okay. Thuanc ku ding the, pastor ni thuanc ku the, mei na thuanc ku the. Thuanc ku the, nangniw guay, na ru khou Ravguangc na suaihiam gayna tiiloumei sw puni tho. Mei acknowledge lou mak nuh makmei asaeng kha nai e, aniu tuang volunteers guay. Kumna, kaniw rui na zausinlou e. Kumna guang reylou the, tadan kham the, aniu rui na, thaymei lungc khou, thay makmei lungc khou mess azuh create swloumei ni nai the, kumna sa simei azuh ni kumna how the, how simei ni azuh ni how the, kaniw guay rui na, kumna katiam diu phiu phiuna mi tuang campus tei, kumna katiamlou datmei tuang the. Volunteers guay na ru khou ni Ravguangc na suaihiam gayna tiiloumei sw puni tho, nangniw tuang tuan duan, nangniw tuang duan guay na khou suaihiam tiiloumei sw puni tho. Thuanc ku the, kumna nangniw tuang worship team, Christmas tuang worship team. Hei, ritmei, naimei, maengmei, aniu khang naimei guay ta kumna kakhaeng kai kai, kakhaeng ngang ngangmei na ram mak nga. Aniu khang lu gaymei, zay nduangloumei, swan nduangloumei ru khou ni, worship team ru khou ni, Ravguangc na suaihiam tiiloumei, tiilou datmei sw puni tho. Youth team, aniu tuang decoration tuang team, ram ka de aniu tuang youth guay tei ranv hang a, kaniw tuang lu tei samdan sui hang swlou tuang ding the, kahu dung pang thu king suina king tow khang e. Kumna YouTube khou how dam pang, aniu tuang video khou padam than su sui tu kummei, hei punung ta thu, mic, aniu tuang sound system setup ta sw sui mailou, sw sui sang di mak ni, sw pan phey kum bam sini, king suina kinglou ta the nangniw ru khou ni, aniu tuang special number youth guay rui, swan suina swanlou kamei ru khou ni Ravguangc rui suaihiam gayna tinailou puni tho, twmei kumna salou da nim tuang the. Kumna aniu tuang bus coordinator, tapat tat gut kage naimei kumna coordinate sw suina swlou ta ni daina thuanc ku the. Kumna aniu mansei phay charuk phay sanei khang arrange swloumei tei, tuzang khang swloumei tei kumna phay sanei phay tasat thu guang tulou khang the. Kumna footfall, kumna total ta pou e ti thu, hei punung ta 1000 footfall ta fall swlou khang the. Kumna aniu tuang zauc gaymei, thauna gaymei pu guay rui na napganv suangclou e, ganvsaekc thu tu taw mak khe tu e. Kumna, napganv suangcloumei zanc pang khou ma poulou ni e, aniu tuang youth ram khe, men tuang president pu, Phipha pu, khatni secretary pu, Amber pu, Luthuiyang, Jackson, Deborah pu, Cephas pu, Evelyn pu, khatni Tingting pu. Kaniw guay rui na, swmei kum ka tia, kaniw baan tim harau mak ni, kumna, thauna gayna suang suina suangloumei tuang the. Kumna kaniw ta ni kumna kaganv gaymei nai tia, aniu tuang pastor biak thangc rui na, aniu tuang phuamling biak thangc rui na kumna kaniw ta ni kumna love feast swlana, swlou dat khang kumna kakhanna ni bam e. Kumna nangniw ta ni daina thuanc ku the, nangniw tuang ru khou, nangniw ru khou, nangniw tuang kaikhunc guayna khou, kumna Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw puni tho, twmei salou ni tuang the. Katuang katuang part plup suina pluplou e, mak guayna rui na, guang a swaloumei, aniu rui na raenglou bam khwan sini aniu, guang phuamlingmei guay rui na tat guanglou ti mak ge tho, mi tuang Khum ngai ta ni mapung phau ni dram the. Ganv phay ta sat, ganv singdau rui na guang Ravguangc ta thuancloumei hei kumna Ravguangc rui ni aniu tuang lu, aniu tuang thuanmei, aniu tuang huaymei guay ta laa thaylou tuang the na kumna lwm gay the. Kumna guang nimei ganv khou ni, mi khang suang sini Ravguangc khou, Ravguangc ta thuanmei khou, Ravguangc khang tiipatmei khou, Ravguangc khang tat gummei khou mbuna kam gu khou twmei ta New Year tuang greetings khatni kumna thuanc kuloumei tuang acknowledgement ta kumna salou tuang the. Thuanc ku the. Thuanc ku the, ni guay. Thuanc kulou nuhmei tuang lat bam khou khatni hei tuang khum ngai khou parts lat chuyna laaloumei kaguayna ta thuanc kumei sa ndauhlou ta ni pi tuang the. Church biak thangc ruina nap kau nimei tuang ganv khou tei nap sini phalou puni the, ni guay lung gay nang e. Gay the, taw thu ni guay mathangc swna takei tamei tuang ganv ta laa di kho. Kumna taw thu ni guay piang bammei tuang lu tei swan puni di the, hymdaih lu khou song number 654 twmei guayna swan cham puni e. Kumna hei ta luailou tamei tuang tang tei ni guay mass prayer khatni piang bammei tuang ravsuai tei thu ni guay tuang speaker ruina laalou kani twna sa ta sei New Year tuang duan hei ni guay luai puni di the. Kumna ni guay piang bammei tuang ravsuai tei luailou kani twna sa ta 5 minutes break nai puni e. Ani guay chair khou hei ri arrangement swna bammei tuang ganv khou 5 minutes break nai puni e. Thow kamei ruina washroom kamei sinswlou nimei nai kani twna sa ta, sinswlouna luai kani twna sa ta thow khou kut tana ni guay ngailou zam ta swan puni di the. Refreshment ta ngailou zam swan tamei tuang tang tu khang de, church service luaina tu khang ram ge mei the. Mei guay ni tuang lungning kathaylou khou twmei tei sa ta ni tuang the. Gay the, mei guay ni tingthaulou khou ni. Tingkum kathan tiiloumei ringhmei Ravguangc, Kaipouc nang daina thuanc ku the. Aniu lu rui swan the. Takmei tuang tingkum azuh khou aniu lungc key lungc ku ariuna aniu lungclou the. Nang tuang zauzian gaymei paan rui tingkum kummei zaylou tuang the. Asei ni tingkum 2025 tingkum ti hei aniu thiammei daihmei meic guayna ta nang rui tiilungc towlou datmei khang ta thuanc ku the. Asei reymei tuang tingmik khou ruina tingkum kummei khou aniu tat ku punimei tuang chaengluan khou Kaipouc nang bam silou pi tuang the. Aniu pupouc Jihudimei Paul ruina Ephesian church khou salou bammei kumna, gaeng makmei tuang chwn lungning, gaeng makmei tuang latsa, gaeng makmei tuang kheiliak guay, taanv duan guay tei ganv pat tho. Nangniw khou karanmei tuang pheyban, nangniw khou karanmei tuang pum, nangniw khou karanmei tuang taektw, nangniw khou karanmei tuang sarahmei guay tei ganv pat lana kathanmei tuang puan tei Kaipouc Khrista ta piu kumna, Kaipouc Khrista ta laalou lana, Khrista ta lay lana lungc tho twna saloumei tei, sei aniu mata khat mi tuang service khou phian cham the. Aniu tuang society hei mpeyna phuam the. Corrupt swmei tuang nature khou aniu lungc kanuai bam the. Si nang khou rui pumtan tiilou tho. Simei tuang offer guay, simei tuang ta aniu maansei pumc rui tu kahaw hak puni the. Khou ta aniu boulou khang aniu khang zaeng mpeyna nai the. Thiammei khou ta boulou khang kalam thu how gay the, tu ni the, ta ni the, sa ni the, swan ni the. Maansei pumc rui kahawmei khou tei thiammei boulou khang nang khou pumtan ni pi tuang the. Tingkum kathan sw ta gut pi ganv khou pumtan kathan, pheyban kathan piu kumna lungning kathan, nthanmei tuang panty khou, nthanmeipu ta ariuna tatmei tuang pumc swmei tu nthanmei lulung khou lung khang, lungc bam ngam khang, taektw tu ngam khang, sa ngam sw ngam khang pumtan tiilou dat pu tho. Aniu thiammei daihmei RCFD Delhi khou bammei members guayna khou nang tuang suaihiam tiilou di khang ni tuang the. Sei lu rui swan the. Kaganv rui tat kum niw ta rey twna kandih tuang puan simei ta aniu bou nuh mak khe. Nang rui pumtan tiilouna railana kamlou bam khang tingkum kummei khou zaylou pu o, sei tingmik khou rui twna nang bak swlou tuang the. Sei tuang kalummei tuang duan hei ni nang rui khou luaimei ganv nang rui khalou tuang the. Aniu rui salou bammei, swlou bammei, kalumlou bammei hei guay ti hei nang ruina laalou puni de, nungaimei tuang the. Taw twmei tuang duan hei luai rana mata khat lu zam suanmei tuang ganv ni laa bam tu nuh e. Meic guayna khou nang ram guay tho. Hei guay hei thuanc kuna tingkum kathan tiiloumei Ravguangc, aniu ta zianmei Kaipouc, aniu ta laa khang ku nunmeipu Kaipouc Jisu zanc khou